Bankada governu kestiona ezekusaun Orsamentu Jerál Estadu iha Sekretáriu Estadu Igualdade ne'ebé foin atinje pursentu 29,4. Tersa-feira, loron 25 fulan Juñu tinan ne'e, liuhusi plenária ordinária, deputada Cedelizia dos Santos Faria levanta kestaun ne'e, tanba ezekusaun orsamentu iha instituisaun refere sei ho pursentu ki'ik. Cedelizia hateten, totál Orsamentu Jerál Estadu tinan ne'e, ne'ebé prevee ba SEI, hamutuk dolar amerikanu millaun 2,1, no to'o ohin loron ninia ezekusaun sei ki'ik tebes. Governu anteriór ne'ebé halo, ne'ebé balu, ne'ebé tama ba segundu trimestre, terseiru trimestre, ami husu ita-boot sira atu tau atensaun. Señór Sekretáriu Estadu, la'ós kapital dezenvolvimentu de infraestrutura. Tanba ha'u haree ita-boot ko'alia ohin, entaun ha'u mós ko'alia ohin. Haree ita-boot ezekusaun. Maibé mós, apa, orsamentu ne'ebé ha'u aloka ba ita-boot nia Sekretáriu Estadu rasik, ha'u aloka 2,1 milhões, ezekusaun. Ha'u pergunta, problema ne'e, problema ne'e iha lei ruma ka, se kona-ba kapitál dezenvolvimentu no fundu infraestrutura. Dekretu-lei ida ne'ebé mak oitavu governu halo, se ha'u la sala, númeru 22/2022, ne'e mak sai problema ka? Se dekretu-lei mak sai problema, ami husu ba governu atu haree fila fali, atu halo took evaluasaun, haree took. Se lei ne'e mak sai problema, la iha sala ita altera. Tanba ita hakarak dezenvolvimentu. Konkorre hela dezenvolvimentu. Segunda, tersa, iha ema barak ne'ebé. Enkuantu Sekretaria Estadu Igualdade Elvina Souza Carvalho rekoñese ezekusaun orsamentu iha SEI seidauk másimu, nune'e sira sei esforsu oinsá mak bele ezekuta ho di'ak liután, tuir persentajen ezekusaun orsamentál nian. Tanba tuir nia, ezekusaun orsamentu iha governasaun dasia ne'e komprometidu atu ezekuta ho kualidade ho kuidadu. Tanba iha portál transferénsia orsamentu 2024 nian, hatudu ministériu inklui instituisaun Estadu nian hotu, até à data ezekusaun foin atinje pursentu 3,5. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post.